Ayan pala, parang bike pala yan eh. Sige, pedalan mo, pedalan mo. Yan, pedalan mo. Dito ka, dito. Yan, dito ka sa mat. Ayan o, ayan. Yan, yan, yan. Sige, yan, igita mo. Sige. Yan, yan. Sige, dito diretso. Diretso. Yan. Yan, liko. Yan, dali. Sige na. O, tama na, tama na. Ano na nangyari dito? Doon, sige doon. Yan. Yan, sige, diretso. Diretso. Halika na. Halika na, Martin. Want to slide? Halika na.